Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size Focus 1'in egzoz lastiği nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Şimdi ben eski egzoz lastiğini söktüm. Egzozumuz bu şekilde. Badallara düştüğümüzde ve çukurlara düştüğümüzde veya tümseklerden geçtiğimizde sallanıp tıkırtı yapıyor. Eski egzoz lastiğimizin başı kopmuş. Diğeri yeni egzoz lastiğimiz. Şimdi bunu montaja geçmeden önce bir parça sabunla veya bir damla yağla yağlayabilirsiniz daha rahat geçmesi için. Montaj yapacağımız yerde egzozun hemen üstündeki şu delik. Şu da zaten çubukta onun çubuğu. Bir diğer egzoz lastiğimizde şunun arkasında tam orada görünüyor. Şimdi oynatayım şöyle. O sağlam, ona baktım. Arkada böyle aşağı yukarı hareket ediyor. Yerinden çıkmamış yani. O yüzden sadece bu egzoz lastiğini değiştireceğim. Şimdi videomuza başlayalım. Değişim işlemine başlayalım. Arkadaşlar şimdi montajımızı yapalım. Dediğim gibi birkaç damla bulaşık deterjanı damlattım ben üstüne. Dediğim gibi yağ da damlatabilirsiniz. Yerine böyle takıp yan takıp şöyle yan taktıktan sonra olduğu yerde yarım tur çevirdiğinizde yerine rahatlıkla geçecektir. Daha sonra egzoz çubuğumuzu yerine onun ucuna şöyle bir parça deterjan sürelim. Rahat geçmesi için. Şuradan biraz daha alalım. Şöyle takıp tam tur çevirdiğinizde zaten yarım dönüyor. Şu anda egzoz lastiğimizi yerine taktık. Gördüğünüz gibi sallantısı kesildi. Aşağı yukarı da aynı şekilde. İsterseniz şu tarafına bir de plastik kelepçe atalım. İşimiz sağlam olsun. Yerinden çıkmasın. Onu da nasıl olacağını göstereyim. Atacağımız bu plastik kelepçenin amacı lastiğimiz herhangi bir şekilde buradan kayıp çıkmaması için böyle küçük bir plastik kelepçe atmanız yeterli olacaktır. Egzoz lastiğini bu arada 20 liraya aldım. Böyle pahalı bir parça değil. Takması kolay. Yani sanayiye gitmişken orada taktırmak istedim aslında. Ama 100 lira para isteyince ben de parçayı aldım. Kendim takmaya karar verdim. Arkadaşlar işlem bu kadar basit. Aracımızda toplamda 3 tane egzoz lastiği var. Öndeki 2 tanesi sağlam. Şöyle onu da göstereyim görebilirseniz.
lastiğimizin bir tanesi hemen şunun arkasında şu. Bu ortadaki lastik. Onun durumu iyi. Yerinden çıkma gibi bir durumu yok. Diğer lastiğimiz de en önde. Onu da göstereyim. Orta ve arkadaki egzoz lastikleri aynı. Şu önde var 2 tane. Görüyorsunuz. Onlar biraz farklı. 2 delikli. Zaten onların biraz kopma olasılığı zor. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.